Yes, indeed. Activate the solar beam. Help! Mission accomplished. Return to base.